Ya. Kita panggil yang selanjutnya. Nah, ini yang terakhir, Bang. Ini Nomor urut. Subhanallah. Oh. Yang tadi udah ke sono, udah ke sini, udah ke sono. Ini di sini dia. Iya. Iya, lo, nah, yang sana Bang. Nomor urut 17, Padepokan Silat Slempang Betawi. Jeng jeng. Oh. Bajunya putih semua tuh, Bang. Nanti Ada untuk bersiap-siap tari habis ini. Luar biasa. Ganteng-ganteng, cakep-cakep, Bang. Oh. Slempang Betawi.